Nyang lôn keuneuk peugah saboh treuk, ka seb geutanyoe ureuëng meurantau. Bék tatamah calon peurantau barô. Bék tajak undang aneuëk yatim di gampông untuk tayue meurantau sama ngon geutanyoe. Bék tajak undang aneuëk ureuëng gasien di gampông syedara teuh untuk tayue meurantau saban ngon geutanyoe. Meunyoe memang tanyoe sayang keu aneuëk keumuen, sayang keu syedara, sayang keu adoe, kon lagée cara nyoe teungku taseumiké. Kon peureulée ngon untuk keureuja, peue cit, cok awak nyoe nyang mantong usia beulajar, kirém bak teumpat peundidikan. Peusan kamoe ataupun ulôn tuan keupada mandum abang-abang kamoe, ureuëng syik kamoe nyang na dalam peurantauan. Nyang ureuëng droen malam nyoe hana inoe gampông, teutapi neuikuti acara nyoe deungon media online. Daripada syedara-syedara geutanyoe nyang na di gampông dari bunoe uroe hingga deungon saát nyoe. Dan hingga deungon minét nyoe ureuëng droen mantong neuikuti acara meulalui deungon media. Kareuna jauh, han trok neuwoe kadang. Lôn sabe na lôn peugah seucara pribadi, di saát meurumpok deungon ureuëng droeneuh dalam peurantauan, di mana pun teumpat ureuëng droeneuh neumeurantau uroe nyoe. Adakah neumeurantau dalam nanggroe Indonesia nyoe, ataupun droeneuh neumeurantau di luwa nanggroe Indonesia? Di mana pun teumpat droeneuh, nyang hana mungken kamoe sebutkan satu persatu. Teutapi 1 rupiah, 2 rupiah, 1.000 perak, 10.000, 100.000 nyang droeneuh kirém u gampông meulalui panitia, maka harta droeneuh nyan sangat bermanfaat keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe inoe di gampông dan keupada syedara geutanyoe nyang laén. Nyang lôn keuneuk peugah, hai syedara meutuwah, droeneuh nyang na di rantau, keuluh keusah peurjalanan udeb, seuhingga droeneuh bagaikan seubiji sawi nyang teuhanyut di teungoh-teungoh sungai nyang airnya begitu deras, terombang-ambing di dalam air bah, yang tidak tahu di mana tempat untuk berhenti. Teutapi aneuëk biji sawi, aneuëk jambée, adakala aneuëk mamplam, adakala aneuëk-aneuëk bibit bak kayée nyang laén, nyang ka rhot dalam ie, nyang rhot dalam krueng, nyang ka jipuplueng lé ie, nyang cukup jauh peurjalanan daripada teumpat droeneuh peurtama sekali jatuh. Jangan pernah menyerah. Jangan pernah menyesali kenapa saya tercampakkan di dalam sungai. Pakon lôn rhot lam ie? Pakon ie nyoe hana idong-dong? Dipuplueng geutanyoe rata sagoe nyang na dalam krueng, meuantok ngon aneuëk batée, meusangkot ngon cabeueng kayée, ngon ukeue kayée. Watée trok ie raya laén dimé lom bak teumpat nyang cukup jiôh. Teutapi ingat, air itu akan berhenti pada perhentiannya. Di saat itulah ombak kecil, sang tangan-tangan penyelamat akan geucok droeneuh, geupinah droeneuh dalam ie, geupeuék u darat. Maka di saat itulah droeneuh bisa berada di ateueh tanoh nyang subur untuk bisa tumbuh, berkembang, dan akan lahé hasil nyang jroh nyang bermanfaat kepada ureuëng nyang laén. Nyang lôn keuneuk peugah, itu bahasa kiasan umpama. Muwét-wét inoe di gampông hana meuho jak, hana meupadang, persoalan tetap sama. Karena miskin, karena aneuk yatim, karena awai meuninggai mak, karena bermacam-macam masalah, sehingga lé geutanyoe terpaksa tatinggalkan kampung halaman. Uroe nyoe droeneuh na di Malaysia, uroe nyoe droeneuh na di Singapura, uroe nyoe droeneuh na di Amerika, Uroe nyoe droeneuh ada di mana-mana. Jangan pernah menyesal. Jangan pernah bersedih. Hana payah neujak seumiké teungku panyang-panyang that. Udeb lam donya nyoe teutap saban di mana pun tempat kita berada. Karena nek tanyoe jameun ka lheueh neupeugah, "Hai aneuk meutuwah, kajak beurangkaho, kaduek beurangkapat, agama ngon adat aneuk meutuwah bék sagai-sagai katuka." Seulama wasiat nyoe mantong geutanyoe ingat, insya Allah keuseulamatan akan berjalan dalam kehidupan geutanyoe. Makna keuseulamatan peue? Udeb tanyoe akan teunang. Ngon gara-gara droeneuh na di rantô, ngon gara-gara droeneuh uroe nyoe neumeuudeb dalam peurantauan, akhirnya berjalanlah acara geutanyoe nibak malam nyoe. Meunyoe inoe gampông teuh hana payah tapeugah. Nyoe entah musém keumukoh, entah musém seumula, entah musém peue. Hana meutateupeue pih. Nyang jeulaih, lagée nyang ka neuteupeue, nyoe keuh meunoe udeb dalam gampông. Ngon droeneuh tinggai i rantô jeuet neukirém péng bacut-bacut keu aneuk yatim i gampông. Ngon droeneuh tinggai lam rantô jeuet neupeutimang ureuëng gasien inoe i gampông, watée-watée gantoe thon, watée uroe raya, watée mak meugang dan lain sebagainya. Pribadi lôn, lôn peugah, leubeh baik neutinggai aju inan di rantô, kareuna tanyoe meurantô na manfaat untuk umat Nabi Muhammad nyang na inoe i gampông. Hana payah neuwoe, Pak. Lôn sabe-sabe kupeugah, bék neuwoe. Droeneuh nyang ka na dalam rantô nyang ka geubi mudah raseuki lé Allah, hana payah neujak seumiké keu pajan neuwoe keunoe gampông. Meunyoe hareuta nyang na bak droeneuh, pikeran nyang na bak droeneuh, manfaat keu aneuk yatim watée-watée buleuen Maulid lagée nyoe. Manfaat keu aneuk yatim, jeuet takirém bacut-bacut sapo untuk uroe gantoe, apapun nama uroe nyang na inoe di dalam nanggroe geutanyoe. Artinya uroe-uroe rayeuk nyang uroe sakral dalam kehidupan geutanyoe masyarakat Aceh. Meunyoe memang droeneuh bisa neubantu deungon ala kadar harta, leubeh baik neuduek aju inan i rantô. Bék neuwoe keunoe gampông. Meunyoe neuwoe droeneuh keunoe gampông, ilôn susah watée trok droeneuh gampông. Pakon? Meunyoe treb wék-wék gampông, hana treb lheueh nyan payah kumita péng kusanton droeneuh lom. Meutamah aneuk yatim saboh tu. Nyoe. Meutamah lom masalah. Kon han tabi woe gampông, meunyoe di rantô na manfaat, jeuet neukalon keunoe gampông, treb-treb sigoe tawoe. Hana meuoh saoh inoe i nanggroe, meunyoe tawoe keunoe nanggroe kadang meuklik éb teulom. Maka nyan, sabe-sabe lôn peugah, lôn jak u Malaya, adak i Malaya meurumpok deungon para peurantô nyoe lôn peugah. Watée acara pengajian di Jawa thon nyang ka u likot, sibuleuen, uroe malam meurumpok lôn deungon bansa teuh. Di Pulo Jawa ramé-ramé duek-duek peugah-peugah haba. Na nyang ka treb hana neuwoe gampông. Nyang lôn keuneuk peugah saboh treuk, ka seb geutanyoe ureuëng meurantô. Bék tatamah calon peurantô barô. Bék tajak undang aneuk yatim i gampông untuk tayue meurantô sama ngon geutanyoe. Bék tajak undang aneuk ureuëng gasien i gampông syedara teuh untuk tayue meurantô saban ngon geutanyoe. Meunyoe memang tanyoe sayang keu aneuk keumuen, sayang keu syedara, sayang keu adoe, kon lagée cara nyoe teungku taseumiké. Kon peureulée ngon untuk keureuja, peue cit, cok awak nyoe nyang mantong usia beulajar, kirém bak teumpat peundidikan. Tameuripée-ripée péng, nyan meunyoe peureulée keuseulamatan. Cok awak nyoe mé u dayah, dayah-dayah beurangkari jeuet. Cok awak nyoe bri peundidikan umum, supaya ka seb geutanyoe ureuëng meurantô, bék tatamah ureuëng meurantô barô. Geutanyoe nyang ka tameurantô, tatuoh rasa kiban keuadaan rantô. Gohlom teuntée, watée tanyoe meurantô jameun mantong seulamat teuh, walaupun jauh daripada keuluwarga. Tapi trok awak lawét nyoe nyang ban-ban rayeuk, meunyoe lagée nyoe macam donya, lagée nyoe macam keujahatan nyang na di luwa pantauan geutanyoe ureuëng nyang nalar geuseuhat, kôb hana soe jaga teuh, kôb rusak trok dalam rantô. Meunyoe bit sayang neuh, ateueh nama Persatuan Masyarakat Perantauan Kuman Tanjong, meunyoe ék sepakat, neutulông peugét hubungan, bék na cemburu sosial, bék na peudakwaan, bék na saling menyalahkan. Kumpulkan keukuatan, Selamatkan aneuk bansa teuh. Selamatkan aneuk-aneuk yatim Kuman Tanjong. Selamatkan aneuk-aneuk ureuëng gasien nyang na di Kuman Tanjong. Mereka harus ada pendidikan normal supaya dunia nyoe akan kembali normal sebagaimana yang geutanyoe harapkan. Tapi kalau seandainya mereka tak punya ilmu pendidikan yang bisa menjaga keselamatan, yang bisa menjaga norma-norma kehidupan yang sesuai dengan syariat, jangan salahkan mereka nanti pada suatu ketika akan berkhianat, menyerang, ataupun mengganggu yang namanya agama Allah. Nyan rugoe mandum-mandum teurugoe. Semoga nyang lôn peugah nyoe, khususnya kepada droen nyang na dalam perantauan, jiôh ataupun toe, bisa neucép-cép, neutimang-timang, neucingieng kalon, pat teumpat pendidikan, apapun yang namanya pendidikan untuk menyelamatkan generasi. Berbagilah pikiran, berbagilah harta, karena kita tidak akan selamat hanya menjaga droe, menjaga pribadi-pribadi, tajaga aneuk droe teuh. Tapeubeuet aneuk droe teuh mantong, tapeusikula aneuk droe teuh mantong, aneuk droe teuh mantong. Han seulamat teungku, meunyoe aneuk laén hana seulamat dalam pendidikan. Nyan nyoe ngon kon neukalon keudroe teuh. Ka sama-sama rayeuk teuh lawét nyoe. Ilôn ka lôn wét-wét, lôn ka lôn kalon keuadaan, droeneuh pih ka neurasakan keuadaan. Aneuk tanyoe na pendidikan, aneuk yatim hana soe peubeuet. Reuloh awak nyoe singoh. Ireuloh aneuk geutanyoe nyang na dalam pendidikan. Mereka bukan penjahat, tetapi tidak ada yang mengarahkan dalam kebenaran. إن الله وملائكته يصلون